Oke guys, sekarang kita lanjut lagi kerja ya. Ini saya lagi mengencangkan baut overhaul pada mesin Yanmar. Oke, baut-baut ini harus dikencangkan ya guys. Kenapa? Karena jika tidak dikencangkan, oli-oli yang bekerja di dalam mesin ini akan berhamburan. Oke. Karena overhaul lewat sini dia. Gitu guys. Oke. Thank you guys.